mazé. My brothers are smart and work hard in school. Añár báiyain smart, ítara ham goré doromoro ekkán iskúlor mazé. My sister is a nervous girl. Añár bóin uggúa bicí mezas gorom ola. Bismilláhir rohmánir rohím. Assalámu aléikum warahmatulláhi wabarakátuhu. My wonderful family. I live in a house near the mountains. I have two brothers and one sister. My father teaches mathematics and my mother is a nurse at a big hospital. My brothers are smart and work hard in school. My sister is a nervous girl, but she is very kind. Okay, brothers and friends, ibá uggúa éilla kissú añáráttu students, pupils, itaráre cáhoc ókkol barái diya foribó. Éilla 1 minit, 1 sekend, 10 sekend, 15 sekend, éilla uggúa cómot didi baiththá baiththá itarár self introduction, éilla éilla kissú jiníc loiyóre itará zodi exercise gorá de óile, añárar éilla fottí uggúa báiyain de, fuain de, fottí ekzone ki gorí faribó hoódde óile, itará nizoré nize cáhoc óibo itaráttu hoibólla bóli, azi ekkán hoibó, háli ekkán hoibó. Tóile añára, aññí foóila cúrur mazé hoiyí dé eçé yíanor meaning nán ekká hoói di. My wonderful family hoódde añár ekkán cúndoijja family. I live in a house near the mountains. Aññí ekkán góror mazé táki, faáror dháke. I have two brothers, añáttu duwá bái asé, and one sister, uggúa bóin asé. My father teaches, añár bafe cíka de English or mathematics, otóba mathematics. My mother is a nurse at a big hospital, añár maa uggúa nurse ekkán boro hospitalor mazé. My brothers are smart and work hard in school. Añár báiyain smart, ítara ham goré doromoro ekkán iskúlor mazé. My sister is a nervous girl. Añár bóin uggúa bicí mezas gorom ola maiyafua. But, kintu, she is very kind. Kintu íba bicí rahám dil ola. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.